বাড়ির ছেলে ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিস্টার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিস্টারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিস্টার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak salo huijak koktwmani bisingtwi East Agartala thanani police tei West District ni SP Namit Pathani thansa chaitokmung bai Rajakhor Agulini College Tila amchaini khoroksa phemani baniya khlainaino arrest khlaijakha. Bini yago naitugwi manjakha 54 gram brown sugar. Hatio aboni hatidor 15 lakh rang mari hai ongani hwnwi sakha West District ni SP Namit Pathak. Kwrak salo TTAADC headquarter o NET amjokmungo ST category ni topper wngnai Jewel Tripura no borom tei chubachu rwkha Habubagra Pradyot Kishore Debbarma, manjakha CEM Ronald Debbarma, EM CK Jamatia, MDC Debojit Tripura kosong. Kwrak salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni manjakmungo palaijakha Tripura Medical College and Doctor Bram Technic Hospital ni 21st Foundation Day. Manjakha sakham nokni saknanirokno khobwi TMC College ni Principal tei Professor rok. Paithani 15 August Salmari o Churaibari school o hakotorni bana tisamani jorao ABVP tei SFI ni bisingo onglaikha bulai doklai. Patimungo sago dukhu mankha khorokbrwi ABVP ni adongrok. A patimungo kwrwngjak tongnairokno satomung rwnani sanmungo Churaibari thanao gherao khlailaikha ABVP ni adongrok. Hijak koktwmani bisingtwi Graoslo lakh lakh rangmarini desi chuwak tei phatar hani chuwak manjakha khungsa malkhungo. Hatio aboni hatidor tenlaikhani sakha police. Patimung Laljuri outpost amchaini koktwma. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Hijak koktwmani bisingtwi amchaini lukurokni chubachu bai khoroknwi sikokno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Phaini salo borokno police remand sanwi dorbar nogo tisajaknai hwnwi sakha Amtoli thanani OC Rana Chatterjee. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo huijak koktwmani bisingtwi East Agartala thanani police tei West District ni SP Namit Pathak ni thansa chaitokmung bai Rajakhor Agulini College Tila amchaini khoroksa phekmani baniya khlainaino arrest khlaijakha. Bini yago naitugwi manjakha 54 gram brown sugar. Hatio aboni hatidor 15 lakh rangmari hai ongani hwnwi sakha West District ni SP Namit Pathak. আপনি পিছনে না থাকলেন? বাস, বাস। Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi West District ni SP Namit Pathak sakha hasteni montri okrani dagimung bai kheno Tripura hasteno phekmung kwrwi snamnani bagwi dagimung rwjakmani hai kheno salbrumno hasteni dalbidal jaga thaini phekmani baniya khlainairokno arrest khlaijagwi tongo. Aboni logio phekmani manwirokbo raid khlaijago. Abo hai kheno kwraksalo huijak koktwma manjak tongmani hai kheno East Agartala thanani police chaitogwi naitugmungo ongkhorwi Rajakhor Agulini College Tila amchaini khoroksa phekmani baniya khlainaino arrest khlaikha. Bini yago naitugwi manjakha 54 gram brown sugar. Hatio aboni hatidor 15 lakh rangmari hai ongani hwnwi sakha police. नमस्कार। आज माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देशों के तहत जो नशा मुक्ति के अगेंस्ट अभियान चल रहा है, उसमें बड़ी सफलता प्राप्त करते हुए जो पूर्व थाना है, उसने एक बड़ी कार्यवाही में 54 ग्राम हेरोइन जो है, वो कॉलेज टीला इलाके से सीज करी गई है और एक व्यक्ति को इसमें हमने अरेस्ट भी किया गया है और इसकी कीमत जो है लगभग 15 लाख रुपए है। और इसमें जो है बड़ी कार्यवाही में एसडीपीओ सदर, ओसी ईस्ट पीएस और ईस्ट थाने के जो पूरा स्टाफ है, उनको मैं बधाई देता हूं और आगे भी इस पे हम कार्यवाही करते हुए फॉरवर्ड और बैकवर्ड लिंकेजेस भी निकालेंगे और जो लोग इसमें लिप्त हैं, उन पे भी कार्यवाही की जाएगी। ये कहाँ से आ रहा था, कहाँ से? ये अभी क्योंकि मामला जो है जांच के अंदर है, तो इसमें हम बाद में इसको कस्टडी में लेके जो अक्यूज्ड पर्सन है, वो कहाँ से लेके आ रहा था, किसको देना था, ये सब जो है, हाँ, हम आफ्टर जो है कस्टडी मिलने के बाद जो है हम ये चीजें जो पता लगा पाएंगे। रिमांड के लिए कुछ अलग? रिमांड के लिए डेफिनेटली हम जो है मैक्सिमम रिमांड जो है वो कोर्ट में प्रेयर करेंगे। उसके खिलाफ क्या पहले भी कुछ मामला? ये अभी जो है पूरा जांच के अधीन है और उसके वेदर यहाँ या किसी अदर स्टेट में भी मामला होगा तो हम वो पूरा पता करेंगे। इस तरह के कॉलेज के सामने इस तरह का ड्रग्स मिलना आपको क्या लगता है? माने, कॉलेज के सामने इस तरह ड्रग्स को जो लोग लेके आते हैं, किस तरह के, कैसे लेके आते हैं? यहाँ पर इतना पुलिस है, फिर भी कैसे लेके आते हैं? जो आप बात कर रहे हैं कि कॉलेज के सामने, ये एक बहुत ही ज्यादा सीक्रेट सोर्स के बेस पे इंफॉर्मेशन था और बीच में हमने उनको इंटरसेप्ट करा और ये बहुत भारी मात्रा में है और वो जो इलाका है कॉलेज का है, उसके सामने जो है एक ह्यूज क्वांटिटी में वो डायरेक्ट सेलिंग तो नहीं कर रहा था, क्योंकि पांच शोकेस मिले हैं हमें। तो वो कहाँ लेके जा रहा था, ये जो है जांच के बाद ही या इन्वेस्टिगेशन के अंदर पता लगेगा कि किसको वो देने वाला था या किससे लेके आ रहा था। इसके साथ और कोई? ये अभी ये क्योंकि matter under investigation है, तो इन्वेस्टिगेशन करने के बाद ही हम बता पाएंगे कि कहाँ से लेके आ रहा था। और हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि ये जिससे लेके आ रहा था और जिसको देने वाला था, उन लोगों को भी हम आइडेंटिफाई करें, उन पे भी हम कार्रवाई करेंगे। NDPS Act kerongo khlaijakha FIR, aboni yagulo police remand sanwi tisajaknai bono hangkor dorbar nogo. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak East Agartala thanani police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Kwrwngsalo TTAADC headquarter o NET amjokmungo ST category ni topper wngnai Joel Tripura no borom tei chubachu rwkha Habubagra Pradyot Kishore Debbarma, manjakha CEM Ronald Debbarma, EM CK Jamatia, MDC Debjit Tripura kosong. आप पिताजी, हमको लगा कि बड़ा भाई। क्या है ये आपका? समझ गया। आप भी लगता है। और कौन है? ये अभी है, हाँ। अभी helping him? Yes. Jewel. और उसके बाद क्या है? कुछ हेल्प चाहिए? पिताजी आइए, come, father, come, come, come. 2026 bisini NEET exam o Tripura hasteni khoroksa sikla ST category o first position mankha Joel Tripura. Chini Tiprasani bisingo khoroksa sikla kaham mark manwi pass wngmani bagwi TTAADC hapang tei Habubagra Pradyot Kishore Debbarma bono borom tei chubachu yapharkha. Phainai salo abo hai kheno Tiprasa rwng swrwngnai tei swrwngnai chuksong teibo swkangwi thangnani naharmungno twiwi rwng swrwngmungni bisingtwino kaisa kaham thaio sinimung manai chini Tiprasarok. Aboni bagwi swrwngmung belai kheno nangkukmani. Aswk abo hai khe chubachu tei borom yapharjakma bai belai kheno khatungjakmani kok sakha NEET amjokmungo first position manwi pass wngnai Joel Tripura. Aboni logi logino hasteni swrwngnai tei swrwngnai chuksongno kaham swrwngmungni bisingtwi mung swnamnani kobokmung narwkha. Hasteni nai tongnai takhuk tei bukhuk songrokno norok nai tongo Chini Khorang. Abo hai kheno chwng tini phai sok paijak TTAADC ni main building o, norok saimano lai thangjak NEET exam o topper wngnai hasteni. Obo hai kheno bono tini TTAADC ni haphangni bisingtwi sokar yapharjakmani. Norok saimano bini mung khe Joel Tripura. Hwnkhe phaidi chwng bo bomo hai je jorao je kaisa tongkosong tongnai nukhungni wngwi bo bahai khe je NEET exam o achugwi bo topper wngwi mankha, abono tei chwng bini khuktwi tei bini parents ni khuktwi chwng kisa khwnai nalai. Hwnkhe puilano nono Chini Khorang lamsok. Hambai, jora mankha tini no sal, hwnkhe onek ang bo bwkha bai khakchangkha, hwnkhe hambai ma yapharo. Hwnkhe puila khe ang jokhon 9, 10 pore phuru ani mama kaisa tongo, bo khe AGMC o chance majak, hwnkhe amo khe onek pora lekhani utsaho tongo, hwnkhe bo khe ani bagwi advance no plan khai paijak, tamo hinnai bo line o pore janai tong. Hai phano omo haiya je jur khai kha bo ano, khe ano phunukha, hwnkhe ang bo tamo hinnai bono si nai buchi mane hamjakha. Hwnkhe amo bo ano jehetu aswk bosor posi phaima bo bo sio ang tamo ano muchuk muchuk ya. Hwnkhe oboni bisingtwi NEET ni exam ni bagwi sikha, hwnkhe ani je mama tongnai bo bai bo onek jogajog rok wngkha, hwnkhe bo bo onek omo omo hai khe rok hinwi sakha NEET ni bagwi. Hwnkhe boni bisingtwi jokhon 10 madhyamik paikha, hwnkhe madhyamik rok phano no number kisa kaham wngna hinwi asa majak, hwnkhe 10 result ni, obo madhyamik ni result yasni swkang no ang phaiwi ani NEET ni bagwi preparation start khaikha. Khe 11, 12 o ani je school ni cholakalin no ang obo NEET rok ni coaching nai tongwi ta o jaga o sok paikha, hwnkhe o result rok kaham wngkha. Hwnkhe tabuk nwng o NEET paper rwnani swkang nini sobse jotoni slai nono chubaku kha abo sabo? NEET paper rwnani swkang jotoni slai chubaku kha to ani nischoi ani ama baba no tongnai. Khe tei omoni bising tei muitok wngo ani master rokno. Jemon ani NEET o physics, chemistry, bio ni bagwi je master phwrwngjak tongnai borokno bo muitok wngo. Wngo tei muitok obo ani nokni poribarni sodosyo rokno, jemon ani kaka rok, nwnwi rok. Khe ani obo rok tongo, obo cousin sister rok tongo, ani slai kotoi rok. Haiphano borok chwrai phano borok ani thani je asamung tong, obono muitok khai khai onek kha tongthogo. Khe ani chuchu tongo, bobo onek ani thani asamung rok tongo. Hinkhe tei muitok tongo omo rok ani dol rokno, hinkhe tei ani swkangni class 10 ni jora rok pore phaijak je teacher rokno, borok rokno bo onek khe ang mane bwkhao mana rw ta. Hwnkhe nwng tabuk hasteni kwbangma bororok, chukya family wngthu, kwbangma chuknai family wngthu, borokni bagwi nini je obo hai swrwngmungno twiwi je nwng kaisa topper wngwi mano hwnkhe nwng borokni bagwi nini kok kwcharmung bahai tongnai? Omo ni kaisa important kok no. Tamani hwnkhe ang jeto keta kaisa kubui kok sanani muchungma hwnkhe, ta class 10 phuru ani madhyamik o je result phaikha, ang khe TBSE board o exam rwmani, khe je Tripura ni abo TBSE ni madhyamik doro ani khai ST ni top 5 ni bisingo bumung phaikha, oro bo 5 number no. Khe jemon oro no sijago ani salai saka o tei madhyamik number manjak tongo. Haiphano borok joto science o bo najak, ang o NEET o jaga o sok paikha. Hinkhe oro no ang kaisa ma tong, mane kha sima hai no wng thangkha. Oro khe realization je kisa norok consistency bai ma porinai. Jemon chwng ta madhyamik o mark wngkha aswk, hinkhe khusi wngma hai, khusi to wngjaknai, haiphano boni pore tei kisa je asamung tongjaknai chini khaina nango tei oro bai thakya kho, hinkhe omono kaisa tongnai nango bwkhao, hinkhe buma bupha rokno bo ang onek kobolnai nango kisa norok noni bwsala bwsajwkno mane short term success bai bono kaisa mane arrogance ta rwdi. Bono norokno sosmai noni yarwng no muitu khaina nango. Ang oroni pore phaimani hinkhe ang iswk jora mankha, imo bai ang tama iswk bai da ang thaknai, tei kisa khaina nango hinkhe omono muitu khaina nango. Hinkhe je je backward areas ni phainai rok, hinkhe gorib kantha rok, hinkhe le ang nijeno BPL poribar no. Onek jaga hamya chini para o, rasta rok bo ta 1-2 bosor swkang se kisa chole dro. Abo pase chini ta thang pase tak phano lama sijaknai bahai jar kisa. Khe chini ang je sama hai khe ani nok no kwrwi kha, hinkhe ani bo kaka ni nogo no tongo. Khe borok ni nogo tong phano bo chakri khai phano se bo kisa khe nok rok se kaham khe tangsok maya kho. Hinkhe tak se nok rok kisa kwtal kaham rok tangsajak. Hinkhe oro no sijak mane chini backward rok onek kosto. Hinkhe ani se tei kwbangma tongma hinai buma bupha rok kisa success wngjak mano, hai phano bwsala no norok success khainani bagwi khai o pora lekha ni education ni field o onek norok kisa okhorwi agona nangnai. Khe omoni bisingtwi ang kaisa mama baba no bo mane teisa khakchangma ma yapharo. Mane borok jodi nijeni life o success wngmaliya phano ano khalaikha. Hinkhe orono belai kheno bwkha tongthokha ang. Hinkhe tei je je obo phlai tama hinnai kisa, je je family rok mane kaisa norok ekta buma bupha je je success khaijak nijeni life o, hinkhe norok je je khomota tongnai rok khai norokni bwsala rokno bo norok tama hinnai o field rogo tama hinnai nokhornai nango je kaisa competition ni jug tabok to, tak kintu relax mode o tongmani ya. Ta onek competition tongo, tamani khai kaisa ni slai tei kaisa student kaham tongo, hinkhe kaisa ni slai tei kaisa poribar ni ability tongo, hinkhe oro nwng information no bahai khe utilize khainai, nini je resources ni bisingtwi nwng tei kaisa improve, tei kisa bahai khe improve khainai, omono chesta ma khainai ta. Khe aswk rokno ang kisa sanani muchungmani khe. Hwnkhe tabuk, last nono bo swngsinai, tabuk nini bwskangni je swrwngnani muchungmani abo nini aim tamo? Ang khe ta MBBS ni course no thangnai. Hwnkhe, tini ni nwng sokat manwi nwng TTAADC haphangno tamo sanani muchung? Belai kheno hambai ma yapharo TTAADC no. Ang omo tai hai khe tini ni je boroni ekta felicitation je jora rok mankha, khe ano aswk borom rok khaikha, khe onek no hambai ma yapharo. Khe omo tai hai no samung tei future generation no bo continue khainani bai tama hinnai belai kheno ma sa, tama hinkhe ta ang aswk khaikha, hinkhe hai phano Omo tei khe kaisa jora mankha hinkhe onek no bwkha tongthai motivation wngo. Mane tei kisa bobishoto tei kisa kam khai manani. Khe ani bisingtwi tei ani upcoming rokno, upcoming je generations rokno, students rokno kwbangma ang motivate khai manani. Borokni bagwi ang ekta source of inspiration wng manani bagwi ang belai khe no borokno bo mane hambai ma yapharo. Omo tei haino. Hingkhe belai kheno hambai takhuk nono, nini o jorano chwngno rwmani bagwi. Hingkhe khajani takhuk bukhukrok norok sai mankhana, chini takhuk Jewel ni bisingtwino. Bo o NEET exam rwthani bini logio sabo bobo hai khe support rwkha tei sabo bomo hai khe bo je swrwngnani obo hai khe NET exam achuknani abo bo phan mankha, aborokno chwng bini khuktwini khwnai mankha. Abo hai kheno chwng koinai chini nai tongnai chini khajani tai takhuk bukhukrokno. Abo hai kheno bwskangni salo teibo dal bidal norok news nainani bagwi norok kwrwngwi tongdi chini khorang bai. Abai kheno 18 borom rwjakmani no twi kok sanani thangwi MDC Debjit Tripura sakha, chini Tiprasa rok abo hai khe kaham lekha swrwngwi tongkha hinkhe no TTAADC haphang tei ha bubagra chubachu khlaio hinwi. Phainai salo tei kubun student rok bo kaham lekha swrwngmungni bagwi bwkha bachanai hinwi. Social media nai tongnai rok ebong jara social media thumnai rokno, norok joto sai mano, je Jewel Tripura, tini ani constituency ni bisingo khopjak Mohini Nagar VC o, Butua Barini. Bo aswk khe talented. To obono nugwi chini TTAADC ni, chini Maharaj ni uansukmani bisingtwi chwng jara omo hai lekha kwrwng, hai khe ba bibinno NEET wngthung, TPSC wngthung ba jekunu, jodi kaham result phai khe chwng bongno certificate rwo ebong bono financial help chwng khlaio. To thik obo haino chini Jewel Tripura no bo chini Maharaj ni bisingtwi certificate ebong bono chubachu chwng khlaikha. Bobishoto chini bubagra bono kok rwjak je jekunu porithanio obossoi teibo help khlainai. Chwngbo naio chini TTAADC ni bisingtwi obo hai borokno chwng help khlainai jara chini society hai khe ba chini borok hisabe, jara chini somajni kaham borokno chwng help khlainai. To obono uansugo borokni life o, bini life o jate teibo kuchugo kathwng, doctor porimathwng, chwng obono uansugwi chwng borokni bisingo chwng bini bagwibo chwng nainai. Je obo hai je tini je khoroksa bo swijak tei omo hai khe poriwi je tini omo hai khe aswk kuchugo kakha. Aboni tei khe nini tok tei khe tamo sanai sa? Obono ang uansugo je bini porithanio chwng jeswk phari chwng help khainai, chini bubagra bai help khainai, ebong chwng personally bo chwng jeswk phari bini jephru dorkar nang, chwng bini pase tongnai, obono chwng bono kok rwjak. To obono naio, Jewel ni bobishyot kaham wngthung, bo chini as a Tiprasa wngwi, chini Tiprasani bagwi bobo samung takthung, ebong chwngbo bini bagwi chwng samung obossoi tangnai. Hambai. Check to 30,000 chwng bono yapharkha, chini bubagrani bisingtwi, TTAADC ni bisingtwi. To obono teibo chini CM bo ebong chini bubagra bo sakha, bobishoto porinani jephuru nangnai, aphuru no chwng chubanai. Aswk ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma no karwi manjakha CEM Rinal Debbarma, EM CK Jamatia, MDC Debojit Tripura kosong. Khumulwngni simi Boyar tei Bipulni kokthum chini khorang. Kwraksalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni manjakmungo palaijakha Tripura Medical College and Doctor Bram Technic Hospital ni 21st Foundation Day. Manjakha sakham nokni saknani rokno khobwi TMC College ni Principal tei Professor rok. Bisik brumno palaijago Tripura Medical College and Doctor Bram Technic Hospital ni Foundation Day. O bisio palaijakha 21st Foundation Day. Pandao narai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. A pandani bisingtwi kwtal lecture hall bo inauguration khlaijakha. Ribbon cutting khlaimani bisingtwi kwtal lecture hall no chingsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, sakhamni naikolmungno swkangwi twlangnani bagwi teibo juda juda branch khuloknani nangnai hinwi. এটা নস্টালজিয়ার একটা বিষয় যদি থাকে, আমার সাথে এই টিএম, ত্রিপুরা মেডিকেল কলেজের একটা নস্টালজিক ফিলিং কিন্তু সবসময় আমার থাকে। যখনই আমি এদিকে যাই, প্রায়শই যেতে হয়, বাইরে যেতে হয়, তো মনে হয় একবার ঢু মেরে আসি একবার মেডিকেল কলেজে। ইচ্ছে থাকলেও প্রোটোকলের কারণে অনেক সময় সম্ভব হয় না, বা গিয়ে without any pre information বা আগাম ইনফরমেশন যদি না দেয়, ইচ্ছে থাকলেও হয় না। তো এটা একটা নস্টালজিক একটা feeling Tripura medical college. সারা জীবন যতদিন বেঁচে থাকবো আমাদের এটা থাকবে, কারণ এটার ups and down স্বপনবাবু বলেছেন যে ups and down, হয়তোবা ওই সময় স্বপনবাবুও ছিলেন না, আমরা এটা দেখেছি। আবার আমরা ভুক্তভোগীও, এটা সবাই জানি আমরা কিভাবে মেডিকেল কলেজটা আমাদের সামনে তৈরি হলো। 2005-এ সেটা শুরু হওয়ার কথা ছিল, বহু ঝড়ঝাপটা গেল, শেষ পর্যন্ত একসাথে এজিএমসি এবং টিএমসি একসাথেই হয়েছিল। কিন্তু আমাদেরকে মানে সেইভাবে সেটা করা যায়নি। পরবর্তী সময়ে 2006 থেকে শুরু তার যাত্রা। আর আজকে আমি যা দেখলাম, এখানে কিছু ডাটা আমার কাছে দেওয়া হয়েছে, সব ডাটা আমি বলবো না, কিছু কিছু মেইন মেইন যে ডাটা কম্পারেবল এজিএমসির সাথে। ওপিডি পেশেন্ট যদি আমরা দেখি, এখানে দেখা যায় 3,65,463 জন, মানে অগাস্টে 2025 থেকে যদি ধরি এবং জুলাই 2026। এখন এজিএমসির কত? 4,05,162। তো এটা তো সাংঘাতিক বিষয়, মানে কম্পেয়ার করা যায় যে ইচ্ছে করলে ওপিডির যে নাম্বার, আমি আইপিডির নাম্বারটা আমি বলছি না, কিন্তু ওপিডিতে যেহেতু পেশেন্ট অর্থাৎ আসছে, এখানে পেশেন্ট ফ্লো আছে, তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে এটা খুব ভালো পজিশন। এখন টিএমসির সেই যে ইচ্ছা নিয়ে, যে আকাঙ্ক্ষা নিয়ে টিএমসি শুরু হয়েছিল, সেটা কিন্তু আজকে এই ডাটার মধ্যে আমরা দেখতে পাচ্ছি। Number of major and minor অপারেশনের যদি আমরা দেখি, মেজর অপারেশন এখানে দেখা যায় যে প্রায় জিবি হাসপাতালে এই যে সময়কার আমি বললাম, অগাস্ট 2025 থেকে এবং জুলাই 2026, সেখানে দেখা যায় 11,453 এজিএমসি। এখানে কত হলো? 4831। Not bad. মানে এই কথাগুলো বলার অর্থ হচ্ছে, ইচ্ছে করলে এই কলেজ, এজিএমসি তো কত পুরনো, 60-এর দশকের, মানে এজিএমসি না, তখন জিবি হাসপাতাল, সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে মানে বেশ ভালো জায়গায় চলে এসছে। আরো সবাই চেষ্টা করলে আমরা একটা ভালো আর একটা অবস্থার মধ্যে আমরা যেতে পারি। মাইনর অপারেশনের যদি আমরা দেখি, সেখানে দেখা যায় এট পার, মানে টিএমসির মধ্যে দেখা যায় 18,292, আর জিবিতে কত? 18,797। কাজেই এটা খুব ভালো একটা অবস্থায় আছে। নাম্বার অফ ডায়ালিসিসের কথা যদি বলি, এখানে দেখা যায় 2536, আর এজিএমসিতে কত? 2706। আমরা যদি এন্ডোস্কোপির কথা বলি, সেখানে দেখা যায় যে টিএমসির মধ্যে 2536 আর এজিএমসির মধ্যে 2706। আমরা যদি কোলোনোস্কোপির কথা বলি, কোলোনোস্কোপির মধ্যে দেখা যায় যে 122 আর এজিএমসির মধ্যে 362। তা এই যে আমি ডাটাগুলো বললাম যে TMC future is bright, আরো অনেক করা যায়, আরো অনেক কিছু করা যায়। এবং আজকের এই অনুষ্ঠানে আমি সবাইকে, আমি বিশেষ করে এই 21তম প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে আমি সবাইকে আন্তরিক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন জানাই। Abaikeno pandani paithago medical rwngswrwngwi tongnai student rokno yapharjakha borom. Aswk kwbangkuk medical student rokno phaiwi manjakmani mokolo kwlaikha. Rajkhor Agulini simi Narayan ni kokthum, Chini Khorang. Laithani 15 August salmari o Churaibari school o hakotorni bana tisamani jorao ABVP tei SFI ni bisingo onglaikha bolai toklai. Patimungo sago dukhu mankha khorokbrwi ABVP ni adongrok. A patimungo kwrwngjak tongnairokno satomung rwnani sanmungo Churaibari thanao gherao khwlailaikha ABVP ni adongrok. Patimung hinkhe abo hai, laithani 15 August salmari o Churaibari school o ABVP tei SFI ni bisingo onglaimani bolai toklai. A patimungo sago dukhu mankha ABVP ni khorokbrwi bororok. Borokno twlangjakmani sakham nogo a patimungni yagulo Churaibari thanao khlaijakmani FIR. Patimungo kwrwngjak tongnairokni sakao kwrak saktharmung naharjaknani bagwi. Aboni yagulo patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi khoroknwino arrest khlaimani police, phiyaba tabuk phano arrest khlaijakya kho patimungo kwrwngjak tongnairokno hwnwi. Aboni bagwi kwraksalo ABVP ni adongrok Churaibari thana gherao khlailaikha. Patimungo kwrwngjak tongnairokno dakti dakti arrest khlaijaknani sanmungo. Paithago Churaibari thanani OC ni khukni kok manmani bai thana gherao khlaimani rwsawi naharkha NPP ni adongrok. 15 আগস্ট আমাদের স্বাধীনতা দিবসে আমাদের বিদ্যার্থী পরিষদের কার্যকর্তারা যখন চুরাইবাড়ি স্কুলে পতাকা উত্তোলনের জন্য যায়, সেই পতাকা উত্তোলনকে কেন্দ্র করে এখানে কিছু জিহাদি, কিছু রাষ্ট্রবিরোধী, কিছু এসএফআইয়ের গুন্ডারা আমাদের বিদ্যার্থী পরিষদের উপর নির্মমভাবে অত্যাচার চালায় এবং তাদেরকে অ্যাটাক করে, যার মাধ্যমে তিনজন কার্যকর্তা আমাদের খুব খারাপভাবে আমরা যে ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল রয়েছে ধর্মনগর, সেই হসপিটালে আমাদের অ্যাডমিট করতে হয়েছে। তৎসঙ্গে একজন কার্যকর্তাকে গুরুতর মাথার মধ্যে অ্যাটাক করা হয়েছে, যার মাধ্যমে সেই ভাইকে আমরা জিবি হসপিটালে অ্যাডমিট করেছি। সেই সিপিএম কমিউনিস্ট যারা বিদ্যার্থী পরিষদের কার্যকর্তাকে বহিরাগত বলে, তাদেরকে একটাই বার্তা দিতে চাই, বিদ্যার্থী পরিষদের কার্যকর্তা যদি হয়, তাহলে লেনিনবাদী, কমিউনিস্টবাদী, মার্ক্সবাদী, কার্ল মার্ক্সবাদী যারা রয়েছে, তাদেরকে আমরা দেশের ভিতরে মানুষ বলে আমরা গণ্য করি না। এখানে যারা সিপিএম এর দালাল রয়েছে, যারা কমিউনিস্টের দালাল রয়েছে, তারা যে সাপোর্ট করছে ছাত্রদের নিয়ে, যে নিন্দনীয় কার্যকলাপ করছে, ভারতবর্ষের আজকে স্বাধীনতা হওয়ার পর আজকে 80তম স্বাধীনতা দিবস আমাদের 15 আগস্টে গিয়েছে, তাকে কেন্দ্র করে আমাদের পতাকা উত্তোলন ওনারা করতে দেয়নি। অনেকটা নিন্দনীয় বিষয় আমাদের ত্রিপুরা প্রান্তের জন্য, বিশেষ করে চুরাইবাড়ির মতো জায়গাতে, যেই জায়গা ভারতবর্ষের মতো জায়গাতে বিলং করে, যেই জায়গা, সেই জায়গাতে আমাদের ভারতবর্ষের পতাকা উত্তোলন করতে দেয়নি সেই লেনিনবাদী, সেই কমিউনিস্টবাদী বিধায়ক, যে বিধায়কের আশকারায়, এখানে ইসলাম উদ্দিনের আশকারায় এই জায়গার যে গুন্ডা বাহিনী রয়েছে, আমাদের স্কুলের পড়ুয়া কার্যকর্তাদের উপর অ্যাটাক চালায় এবং তাদের নির্মমভাবে অত্যাচার করে। Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi kwraksalo lakh lakh rang marini desi chuwak tei phatar hani chuwak manjakha khungsa malkhungo. Hatio aboni hatidor 10 lakh hinwi sakha police. Patimung Laljuri outpost amchaini koktwma. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Koktwmani bisingtwi saimankha kwraksalo khungsa malkhungo naitugwi manjakha 5007 bottle desi chuwak tei phatar hani chuwak. Hatio aboni hatidor 10 lakh hinwi sakha police. Koktwmani bisingtwi saimankha a malkhung speed khlaiwi thangmani jorao amchaini lukurokni chubachu bai o malkhungno kasawi narwklaikha hinwi. Phiyaba malkhungni driver patimung thaini kharik thangmani koktwma. আজকে একটা সিক্রেট ইনফরমেশন ছিল কি অনেক সংখ্যক বিলেতি মদ এবং লোকাল মদ আমাদের লালজুড়ি এরিয়া দিয়ে যেতে। তো আমরা একটা টাইমে পাবলিকের হেল্প নিয়ে গাড়িটা যখন দ্রুত গতিতে যাচ্ছিল, তো পাবলিকের সাহায্যে আমরা এই গাড়িটাকে ডিটেইন করতে পারি এবং এখানে সাত রকমের আইটেম ছিল, যার মধ্যে পল্টু, কিংফিশার বিয়ার, Kingfisher can, godfather, Lords whisky, iconic এবং স্টক জাতীয় মদ এখানে পাওয়া যায় গাড়িতে। যদিও আনফরচুনেটলি গাড়ির ড্রাইভারকে আমরা ডিটেইন করতে পারিনি, বাট আমরা ফার্দার ওনাকে ডিটেইন করে আমরা যা যা লিগ্যাল অ্যাকশন নেওয়ার ওটা নেব। তো ইন টোটাল আমরা 5007 বটলস সিজ করেছি এবং যার বাজার মূল্য 10 লাখ রুপিজের। Phainai salobo abo hai samung bwtang yago naharjaknai hinwi sakha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi amchaini lukurokni chubachu bai khoroknwi sikokno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Phainai salo borokno police remand sanwi dorbar nogo tisajaknai hinwi sakha Amtoli thanani OC Rana Chatterjee. Patimungno twi kok sanani thangwi Amtoli thanani OC Rana Chatterjee teibo sakha, salnwi saltham romwi Amtoli thana amchaini juda juda nogo sikok khamani patimung patimani. Patimungno twiwi Amtoli thanao khlaijakmani koksilsamung, koksilsamung manmani yagulo a mamla yago naharwi Amtoli thanani police chaitugwi naitukmungo ongkhorwi khoroknwino paithago amchaini lukurokni chubachu bai arrest khlaijakha hinwi. Aboni logio Amtoli thana amchaio night patrolling teibo kwrak khlai rwjakha. Abo hai kheno amchaini lukuroknobo hor kothogo saktarwi tongnani bagwi kobokmung rwkha police. প্রতিনিয়ত mobile duty চলছে। আমাদের যারা habitual property offender আছে, তাদের বিরুদ্ধে আমাদের অ্যাকশন প্রতিনিয়ত চলছে। গতকালকে রাত্রেবেলা আমাদের এখানে একটা intelligence based operation হয়। এখানে গত কিছুদিন আগে জনৈক হরিদাস সূত্রধরের বাড়িতে চুরি হয়েছিল। তো সেই চুরির পরিপ্রেক্ষিতে আমরা ইনভেস্টিগেশন করে আমরা জনগণের সাহায্য নিয়ে আমরা দুজন কুখ্যাত চোরকে গ্রেপ্তার করেছি। তাদেরকে আজকে আমরা ফরওয়ার্ড করব এবং বিগত কিছুদিন যাবৎ যেই চোরগুলি ধরা পড়েছিল, তাদেরকে ইন্টারোগেশন করেও তাদের নাম এসেছে। কিন্তু এই এলাকাতে আমাদের, বিশেষ করে আমতলী পুলিশ স্টেশন এলাকাতে যারা যারাই আছে, যেখানেই চুরির ঘটনার খবর আমরা পাচ্ছি বা অনেক আগেও যেখানে চুরি হয়েছে, সেগুলিও আমরা নতুন করে খুলে সবগুলি ডিটেক্ট করার জন্য প্রতিনিয়ত আমাদের অভিযান চলছে এবং আজকেও আমরা দুজনকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি এবং তাদেরকে আজকে আমরা আদালতে পুলিশ রিমান্ডের জন্য আমরা আবেদন করছি। সাম্প্রতিককালে তো চুরির উপদ্রব বেড়েছে, মানে আমাদের এলাকাতে প্রচন্ড আমরা পুলিশ পেট্রোলিং চলছে। আমাদের এলাকার ভিতরে আমরা পুরো টোটালি কন্ট্রোলে আছি। আমতলী পুলিশ স্টেশন এলাকাতে আপনারা তো নিজেই দেখছেন, আমরা প্রত্যেক দিন প্রপার্টি অফেন্ডারকে ধরছি এবং যারা যারা বিভিন্ন জায়গাতেও যারা চুরের যেরকম সঙ্গে যুক্ত আছে, তাদেরকে আমরা এখান থেকে গ্রেফতার করছি। কি কি সামগ্রী আটক করা হয়েছে এবং কোন জায়গা থেকে? ইনভেস্টিগেশনের আওতায় আমরা রেখেছি, এখন আমরা আপনাদের কাছে Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainwi pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hariganga Bose Road, Agartala. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak salo huijak koktwmani bisingtwi East Agartala thanani police tei West District ni SP Namit Pathan ni thansa chaitokmung bai Rajakhor Agulini College Tila amchaini khoroksa phekmani baniya khlainaino arrest khlaijakha. Bini yago naitugwi manjakha 54 gram brown sugar. Hatio aboni hatidor 15 lakh rang madhai ongani hwnwi sakha West District ni SP Namit Pathan. Kwrak salo TTAADC headquarter o NET amjokmungo ST category ni topper wngnai Jewel Tripura no borom tei chubachu rwkha Habubagra Pradyot Kishore Debbarma, manjakha CEM Ronald Debbarma, EM Srikis Jamatia, MDC Debojit Tripura kosong. Kwrak salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni manjakmungo palaijakha Tripura Medical College and Doctor Bram Technic Hospital ni 21st Foundation Day. Manjakha sakham nokni saknangrokno khobwi TMC College ni Principal tei Professor rok. Paithakni 15 August salmari o Churaibari school o hakotorni bana tisamani jorao ABVP tei SFI ni bisingo onglaikha bulai toklai. Patimungo sago dukhu mankha khorokbrwi ABVP ni adongrok. A patimungo kwrwngjak tongnairokno satokmung rwnani sanmungo Churaibari thanao gherao khlailaikha ABVP ni adongrok. Hijak koktwmani bisingtwi kwrak salo lakh lakh rang marini desi chuwak tei phatar hani chuwak manjakha khungsa malkhungo. Hatio aboni hatidor tenlek hinwi sakha police. Patimung Laljuri outpost amchaini koktwma. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Hijak koktwmani bisingtwi amchaini lukurokni chubachu bai khoroknwi sikokno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Phaini salo borokno police remand sanwi dorbar nogo tisajaknai hinwi sakha Amtoli thanani OC Rana Chatterjee. Tabuk koktwma sukrubwi. Hukbar khlainairokni ajimungni lama double khlainani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharkha Jolaibari Agriculture Department. Aswk palm oil plantation kainani bagwi samung bwtang yago naharjakmani berai naikha Montri Shukla Charan Noatia. Jolaibari amchaini tongnai Bijay Shankar Bhumik ni 1.33 hectare palm oil plantation kainani bagwi samung bwtang yago naharjakmani berai naikha Montri Shukla Charan Noatia. Aswk koktwma thumdorni bwskango kok sanani thangwi dalbidal koklam sawi khna rwkha Montri Shukla Charan Noatia. Horticulture ডিপার্টমেন্টের উদ্যোগে আজকে আমাদের জুলাইবাড়ি আরডি ব্লক অন্তর্গত এবং জুলাইবাড়ি এগ্রিকালচার ডিপার্টমেন্টের আমাদের এসএস সাহেব উনি রয়েছেন, ওনাদের অফিসের জুরিডিকশন এরিয়ায় আমাদের একজন বিশিষ্ট কৃষক বলে চলে, ওনার জমিন প্রায় 1.33 হেক্টর এই জমিন অকেজোর মতো পড়ে আছে। তো সেটাকে হর্টিকালচারের মাধ্যমে palm oil plantation লাগানোর জন্য উদ্যোগ নিয়েছেন এবং আজকে আমরা ওনার জমিনতে এসে দপ্তরের আধিকারিক, হর্টিকালচার ডিপার্টমেন্টের এবং এসএস সাহেব রয়েছেন এবং কৃষক যিনি এই জমিন মালিক, শ্রদ্ধেয় বিজয় শঙ্কর ভৌমিক মহোদয় এবং আমাদের এগ্রিকালচার ডিপার্টমেন্টের স্ট্যান্ডিং কমিটির প্রেসিডেন্ট রয়েছেন এবং আমাদের প্রধান রয়েছেন, উপপ্রধানরা রয়েছেন, ডিপার্টমেন্টের আধিকারিকরা রয়েছেন। আজকে খুব আমার ব্যক্তিগতভাবে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় রতনলাল নাথ মহোদয় এবং রাজ্য সরকার। আজকে আমরা যে জায়গাতে দাঁড়িয়ে যে প্রোগ্রামটা করছি বা প্লান্টেশনটা করছি, এই জমিন খুব, এটা প্লান্টেশন যেখানে আমরা গাছ লাগানো হয়েছে, এটা সাকসেসফুল হবে আমাদের বিশ্বাস এবং বিশেষভাবে কৃষকদের জন্য সুবিধা হবে, লাভবান হবে। এই জমিন অকেজো মতো পড়ে আছে। যখন বর্ষার সিজন, ভারী বৃষ্টি হয়, তখন এই জমিন থেকে বিভিন্ন ল্যান্ডস্লাইড হয়ে জমিন ক্ষতি হচ্ছে। তো সেই জমিনটাকে রক্ষা করার একদিকে আমাদের উপায় রয়েছেন প্লান্টেশন, এই যে পাম অয়েল লাগানো, অপরদিকে বেনিফিশিয়ারি যিনি জমিন মালিক, উনি আগামী 4-5 বছরের পরে যে গাছটা আমরা আজকে লাগাচ্ছি, সেটা 4-5 বছরের পরে সেটা ইনকাম পাবে, ইনকাম শুরু হবে। তো সেটা ইন্টারন্যাশনাল মার্কেটিং রয়েছে, স্কোপ রয়েছে। রাজ্য সরকার বর্তমানে প্রত্যেকটা সমতল থেকে শুরু করে পাহাড় এলাকা পর্যন্ত যেগুলি জমিন অকেজো বা যাদের পাট্টা রয়েছেন বা জুট ল্যান্ড রয়েছেন, সেটাকে কাজে লাগানোর জন্য কৃষকদের আয় সেটা দ্বিগুণ করার ক্ষেত্রে, এবং শুধু পাম অয়েল লাগাচ্ছে সেটা না, তার মধ্যেও আরও ক্লাস্টার সিস্টেম করে লাইভলিহুড মিশনের মাধ্যমে বা livelihood income generate করার জন্য সেখানে বিভিন্ন অ্যাক্টিভিটিস করার উদ্যোগও নিয়ে থাকে তারা এই দপ্তরের মাধ্যমে, এই স্কিমের মাধ্যমে। তাই আমি জোলাইবাড়ি এন্টায়ার যারা জোলাইবাড়িবাসী রয়েছেন বা রাজ্য বিভিন্ন প্রান্তে রাজ্যের আমাদের যারা নাগরিক রয়েছেন, আমরা সেই রকমভাবে আমাদের জমিন, আমাদের যে ভূমি, সেটাকে আমরা সঠিকভাবে কাজে লাগানোর জন্য আমরা জনসচেতন হওয়া দরকার। এবং আগামী দিনে আমাদের যে একটা ত্রিপুরা যে আমাদের যে ল্যান্ড রয়েছেন, সেই ল্যান্ডটাকে আমরা বিভিন্ন কালচার বা বিভিন্ন অ্যাক্টিভিটিসের মাধ্যমে বা বিভিন্ন এগ্রিকালচার অ্যাক্টিভিটিসে হোক বা প্লান্টেশন হোক, সেরকমভাবে আমরা ইনকাম জেনারেট করে আমরা ইন্টারন্যাশনাল মার্কেটিংয়ের মধ্যে আমাদের ত্রিপুরা একটা সুনাম হবার একটা পরিকল্পনা রয়েছেন। সেটা ভারতবর্ষের প্রত্যেকটা সায়েন্টিস্টরা তারা আজকে এক্সামাইন করে আজকে এই প্রজেক্টটা শুরু করছেন আমাদের রাজ্য সরকারের সহযোগিতায়। তো অবশ্যই আগামী দিনে আমাদের সৌভাগ্য থাকবে ত্রিপুরাবাসীর জন্য যে কোনো জমিন, কৃষকদের not a single জমিন যাতে অকেজো যাতে না পড়ে থাকে, সেই দিকে লক্ষ্য রেখে রাজ্য সরকারের এগ্রিকালচার ডিপার্টমেন্ট সেটা উদ্যোগ নিয়ে কাজ করছেন। এবং আশাবাদী আমরা যে আমাদের জোলাইবাড়ি এন্টায়ার তারা অবশ্যই এই পাম অয়েল প্লান্টেশনের মাধ্যমে আগামী দিনে সুবিধা হবে, লাভবান হবে, ইনকাম জেনারেট হবে, সেটা আমার বিশ্বাস। এবং সবাই এগিয়ে আসার জন্যও আমি ব্যক্তিগতভাবে অনুরোধ করছি। সবাইকে নমস্কার। Santirbazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. AD Nogorni Tripura Horticulture Corporation Limited o Bana Mahotsav no twi khlaijakha kaisa panda. Asalni panda o manjakha hasteni hastepha Indra Sena Reddy, Naldo MLA Minarani Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Asalo kok sanani thangwi hasteni hastepha Indra Sena Reddy Naldo sakha, chini bagwi buphang waphangrok belai kheno nangkukmani hinwi, aboni bagwino buphang waphang kainani nangnai hinwi. Meena Rani Shankar ji, Sarkar ji, Honorable MLA of Bazarghat, Shri Jawahar Shah ji, Honorable Chairperson, Tripura Horticulture Corporation Limited, Shri Sabendra Dev Barman ji, Managing Director, Ashok Rai ji, Prasenjit Lathur ji, Uttam Shah ji, distinguished guests, officials of the Tripura Horticulture Corporation Limited, and my dear brothers and sisters of Tripura. Namaskar. It is a matter of great privilege for me to be here today as we gather for this Vana Mahotsav program organized by the Tripura Horticulture Corporation Limited under the visionary national initiative of our respected Prime Minister Shri Narendra Modi ji, Ek Ped Maa Ke Naam. This campaign, launched by the Prime Minister on World Environmental Day, has today evolved into a mass movement across the nation. It beautifully merges two profound duties: our responsibility towards the environment and our heartful reverence for our mothers. Planting a tree in the name of one's mother is not merely a symbolic act, it is a pledge of gratitude, a commitment to nature, life, and a promise to leave behind a greener, healthier world for our children and grandchildren. Tripura is a state blessed with unparalleled natural beauty. Its verdant hills, lush forests, and rich biodiversity are our greatest treasuries. Rajakhor Agartala ni simi Narayan ni kokthum, Chini Khorang. Teacher recruitment khlainani logi logi nangmani sanmungno twi Kraksalo Higher Education Director ni thani deputation yapharnani bagwi lam rwlaikha STGT candidate rok. Koktwma mankha hinkhe no thangwi sogwikha police. 2025 BC ni 2176 amjokmung rwnai candidate rok bukcha achukthai supungjaknani bagwi asalo Radhanagar V-Mart ni simi himwi Secretariat o thanglaikha. কাছে বিগত 2-3 মাস ধরেই আমরা এই মুভমেন্টের সাথে আমরা আছি। আমরা বর্তমানে আমরা যে আরটিআই রিপোর্ট আমরা হাতে আছে, 2022 সালের আরটিআই রিপোর্ট অনুসারে 5304টা পোস্ট ভ্যাকেন্ট আছিল, কিন্তু 2019 সালের থেকে 2025 সাল, 26 সাল পর্যন্ত দীর্ঘ 7 বছর কোনো নিয়োগ হয় নাই। এসটিজিটি ক্লাস 9, 10 এর টিচার এখন পর্যন্ত নিয়োগ হয় নাই। প্লাস শুধু যারা TET 1, TET 2 উত্তীর্ণ হচ্ছে, তাদের দিয়ে 9, 10 এর ক্লাস করানো হচ্ছে। আমরা বিগত দিনে দেখছি যে যারা ছাত্রছাত্রীরা পর্যন্ত এখন আন্দোলনে নেমেছে, ওদেরও ডিমান্ড যে শিক্ষক স্বল্পতা দূরীকরণের জন্য 400 জন টিচার, 400 জন স্টুডেন্টের জন্য চারজন পাঁচজন টিচার। তো না, এটা নিয়ে বলার যে যদি আমাদের রাজ্য সরকার অবশ্যই দেখতো, তাহলে তো আজকে 5304টা পোস্ট থেকে অবলুপ্ত হয়ে 2176টি পোস্টের জন্য আমরা দাবি করতাম না। আর 2176 পোস্টের ব্যাপারে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আমাদের পবিত্র বিধানসভায় আমাদের জানিয়েছেন এবং নোটিফিকেশন জারি করেছেন 700 টিচারের। কেন? আমরা জানতে চাই বাকি অবলুপ্ত পদগুলো, যে পদগুলো অবলুপ্ত হয়ে গেছে সেগুলোকে আমরা উত্তীর্ণ প্রার্থীদের দিয়ে কেন পূরণ করানো হচ্ছে না? 2176-এর তো অন্তত সম্পূর্ণ পূরণ করা দরকার। তাই এখান থেকে আমরা মাননীয় অধ্যক্ষের কাছে আমরা আজকে ডেপুটেশন দিতে যাচ্ছি যে আমরা এসেছি, বিগত 7 বছর ধরে এসটিজিটি কোনো নিয়োগ নেই। এবার আমরা পাস করেছি 2025-এ 3000 প্লাস ভ্যাকেন্সি আছে, শূন্য পদ আছে 2176 জন, কিন্তু সরকার বিজ্ঞপ্তি দিয়েছে নিয়োগের জন্য মাত্র 700 জন। আর আমরা যারা পাস করেছি, আমাদের ভবিষ্যতে কি হবে? আর স্কুলে কোনো শিক্ষক নেই, আমরা বেকার বসে আছি, আমরা রাস্তায় আন্দোলন করছি, স্টুডেন্টরা রাস্তায় আন্দোলন করছে টিচারের জন্য, আমরা আন্দোলন করছি নিয়োগের জন্য, শূন্যপদ পূরণ করার জন্য। স্কুলের বাচ্চাদেরও ক্ষতি হচ্ছে, আমাদেরও ভবিষ্যৎ নষ্ট হচ্ছে, বাচ্চাদেরও ভবিষ্যৎ নষ্ট হচ্ছে। আমাদের দাবি 2176 জন পুরোটাই শূন্যপদ পূরণ করতে হবে, শুধু 700 জন নয়। শুধু 700 জন নিয়োগ করলে আমাদের ভবিষ্যৎ কি? আর বাকি শূন্যপদ কোথায় যাবে? পুরোটাই শূন্যপদ পূরণ করতে হবে। 3000-এর মধ্যে 2176 জনকেই পূরণ করতে হবে। এর জন্য তো আমরা এসেছি। দেখ, উনি বলছে আমাদের পাশে আছে, অথচ স্কুলে বাচ্চারা যে সময় স্কুলে বই খাতা নিয়ে থাকার কথা, সেই সময় রাস্তায় নামতে হচ্ছে বাচ্চাদেরকে। আর আমরা যে সময় স্কুলে শিক্ষকতা করার কথা, আমরা পাস করে বসে আছি, আমাদেরকে নিয়োগ করছে না। বাচ্চাদেরকেও রাস্তায় নামতে হচ্ছে, আমাদেরও রাস্তায় নামতে হচ্ছে। আর উনি স্যার বলছে, সিএম স্যার বলছে আমাদের কথা ভাবছে, তাহলে আমাদের রাস্তায় নামতে হচ্ছে কেন? আমাদের প্রশ্ন সিএম স্যারের কাছে। Bureau Report, Chini Khorang. Jogendra Nagar Anchal Tangnok Sabai Sukrok khlaijakmani barimungo kwrwngjak tongnairokno arrest khlaijaknani sanmung twiwi kwrak salo khadumani misil khlaiwi Salthang Hangkorni SP ni thani deputation yapharlaikha CPIM bodolni adongrok. Aswk barimungo kwrwngjak tongnairokni sakao dakti dakti saktharmung naharjaknani sanmung tisawi khadumani misil khlaiwi police headquarter gherao khlaiwi Salthang Hangkorni SP ni thani deputation yapharlaikha CPIM bodolni adongrok. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi tabukni haphangno sejawi dalbidal koklam sakha Manik De. কয়েক মাস ধরে আমরা লক্ষ্য করছি, জনবিচ্ছিন্ন শাসক দল বিজেপি, তারা মানুষ থেকে যত বিচ্ছিন্ন হচ্ছেন, হতাশাই হতে পারে, আমাদের উপরে নতুন করে আবার আক্রমণ শুরু করেছে। ইতিমধ্যে বেশ কয়েকটি ঘটনা সংঘটিত করেছে। কত নিচে যেতে পারে এরা? এই কিছুদিন আগে রানীবাজারে প্রথম আমাদের জিরানিয়া বিএলও সম্পাদক মণ্ডলীর সদস্য, সে রানীবাজার স্কুলে চাকরি করে, স্কুলে যাওয়ার পথে তাকে পিটিয়ে এখনো সে শয্যাশায়ী, মারাত্মকভাবে আহত করে তাকে। এরপরে চারটা বাড়ি আবার আক্রান্ত হয়, প্রত্যেকটা অভিযোগ হয়, পুলিশ কোনো ভূমিকা নেয়নি। নবারুণ দেবের বাড়িতে রক্তদান শিবির, এবং এটা করতে দেননি, বাধা দিয়েছেন, বাড়িতে হামলা করেছেন। হামলা মানে কি, সেখানে যা দিয়ে তারা রক্তদান শিবির করার জন্য উদ্যোগ নিয়েছিল, এগুলি ভাঙচুর করেছে। এরপরে গিয়ে বিদ্যুৎ মিটার, বিদ্যুতের বিল নিয়ে যখন গোটা রাজ্য অগ্নিগর্ভ, এটা গণ আন্দোলনে পরিণত হয়েছে, জনমত সম্পূর্ণ সরকারের বিপক্ষে গেছে এবং সেখানে মানুষ যখন রাস্তায়, তখন সরকার ঘোষণা করেছে যে তারা কিছু সাবসিডি দেবেন। এরপরও মানুষ স্মার্ট মিটার, অন্যান্য বিষয় নিয়ে রাস্তায় এখনো আছেন। এটা একটা গ্রাহক অর্গানাইজেশন আছে, তারা ও তো আমাদের পার্টির তারও স্মার্ট মিটার স্থগিত রাখার জন্য লড়াই করছেন। কালকে একটা মিছিল ছিল আমাদের, আমাদের পার্টির ডাকে এরা গিয়েছিল যোগেন্দ্রনগরে একটা বিদ্যুৎ মহকুমা অফিস আছে, এই বিদ্যুৎ সাব ডিভিশন অফিসে গিয়ে বিক্ষোভ করেছে, শান্তিপূর্ণ বিক্ষোভ। এখান থেকে ফিরেও এসেছে, পার্টি অফিসে বসে আছে। বলা নেই, কোয়া নেই, কি ধন্যবাদ র‍্যালির নামে বের হয়ে কিসের ধন্যবাদ র‍্যালি? গিয়ে সোজাসুজি পার্টি অফিসে ঢুকে পার্টি অফিসটা হামলা করলেন। এই পার্টি অফিসটা এর আগেও চার থেকে পাঁচবার আক্রান্ত হয়েছে, অগ্নিসংযোগ করেছে, বারবার ক্ষতিগ্রস্ত করেছে। আমাদের সাধারণ মানুষের অর্থ সাহায্য নিয়ে আমরা পার্টি অফিসটা সারাই করে চালু অবস্থায় ছিল। এখানে গিয়ে আবারও এই ধরনের ঘটনা সংঘটিত করলেন, পার্টি অফিসটা আক্রান্ত হলো। এরকম রাজ্যের বিভিন্ন জায়গায় কিছু ঘটনা ঘটছে, এটা দেখা যায় পুলিশ নির্বিকার। অবশ্য তাদের কাছে এটা অপ্রত্যাশিত না। মুখ্যমন্ত্রী যেখানে সরাসরি উল্টাপাল্টা কথাবার্তা বলছেন এবং মুখ্যমন্ত্রী বলছে কি 1 ইঞ্চি জায়গা ছাড়া যাবে না, আর কে কাকে জায়গা ছাড়বে জনগণ ঠিক করবে, কাকে কয় ইঞ্চি দেবে, কয় ইঞ্চি রাখবে, ক্ষমতা তো মানুষের। এটা কোনো রাজনৈতিক দল কি ইঞ্চি টু ইঞ্চি ঠিক করে? তো উস্কানিমূলক কথাবার্তা, এই ধরনের বক্তব্য অ্যাকচুয়ালি উস্কানিমূলক। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai mobile phone khokmani kok silsamung kasai phaikha khoroksa borokni phaising patimung GB sakham nokni koktwma. Koktwmani bisingtwi saimankha patient kwrwi sakham nogo haino tongwi tongmani khoroksa borok abo hai kheno mobile phone khonani chaitokmani hinwi kok silsamung kasai phaikha. Paithago o borokno romwi police rokni yago yapharwi rwkha private security rok. দেখো ভাই, শোনো আমার কথা। তোমার হাতে আমি ব্যাগ দেখছি, সব সামান দেখছি। ভাই, আমি তো আর এখানে রেগুলার আসি না। আমি, শোনো, শোনো, আমি বিলোনিয়া থেকে আমি এখানে রুগী নিয়ে আসি। স্বাভাবিক কত মানুষ হসপিটালে আসে, তুমি কার সাথে লোক আমি তো জানি না, আমার বিলোনোর দরকার নাই। পরশু দিনও তোমার আমি দেখছি, আজকে যখন তোমার এই তিনতলা থেকে সিকিউরিটি দাদারা যখন তোমার ধরছে, চেক করতেছে, তখন আমার সঙ্গে বলছে, শোনো না আমার কথা। দাদা তো আমার এদিকে নিচে আচ্ছা, ঠিক আছে। আমি তো আইছি। আচ্ছা, ঠিক আছে দাদা, আমার কথা শোনো আগে। যখন তোমার সিকিউরিটি দাদারা নিয়ে গেছে, আমার কি ওখানে তিনতলাতে তোমার সাথে এখন আজকে কথা হয়েছে? না। সিকিউরিটি দাদাদের সাথে কথা হয়েছে? তোমার যখন নিয়ে আইতেছে, তখনই আমার সন্দেহ হয়েছে, তখন আমি তুরন্ত আইছি। আপনার নাম কি দা? আমার নাম হলো এমডি আব্দুল খালেক। বাড়ি কোন জায়গাতে? বাড়ি বিলোনিয়া আমজাদ নগর। কি হয়েছে গত পরশু দিন? আর পরশু দিন রাত্রেবেলা ও তিনতলাতে ছিল। আমি জানি যে ও সিকিউরিটি এখানে ওর পেশেন্ট আছে, লোক আছে, ওর লোকের সাথে আছে। কিন্তু পরশু দিন আমার মোবাইল চুরি হয়েছে রাত্রেবেলায়। তখন আমি সকালবেলা এসে এখানে সিকিউরিটি দাদাদেরকে জানাইলাম। তারপরে আমারে বলছে একটা থানাতে কমপ্লেন দিতে। আমারও মোবাইলের নাকি একটা এনআইডি নাম্বার লাগিয়ে দিয়েছিল, ওইটার লাগিয়ে আমি কমপ্লেনটা দিতে পারতেছি না। পরশু দিন হেঁটে আমি দেখছি, আজকে যখন আপনি সিকিউরিটি গার্ড যখন সুপারভাইজার ধরছে, তখনই আমার সন্দেহ হয়েছে। সন্দেহ হওয়ার পরে আমি ওদের পিছনে পিছনে এখানে পর্যন্ত আইছি। সর্বপ্রথম আপনারা যখন ওই রুমে ঢুকে গেছেন, আমি আপনারা ডাক দিয়েছি না, দাদা ডাক দিয়ে বলছে যে এই কি এটা এটা করে, তারপর পরশু দিন আমার মোবাইল চুরি হয়েছে এখান থেকে। তাইলে ও তিনতলাতে কেড়ে গেছে, ও যদি তোমার নাম কি দা? বাবার নাম? বাড়ি কোন জায়গা? তুমি আইছিলা পরশু দিন? না। তাহলে কি মিছা কথা কইতাছ? না, তাহলে আমি CC camera যদি Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo Simna amchaio tongmani Bamboo Project berai naikha National Bamboo Mission ni Additional Commissioner Kamana Sharma. Aswk bini logi o tongkha Sharad Chaudhary no khobwi kubun adongrok. Aswk Katlamara o tongmani Bamboo Park o khum nursery khlaimani wani simi chengwi wa bai swnamjak dalbidal manwi khwnwi rokno berai naikha. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi o kokno sakha National Bamboo Mission ni Additional Commissioner Kamana Sharma. देखिए, मैं national bamboo mission में हूँ, भारत सरकार में, और मुझे, जब मैंने ज्वाइन किया, मुझे बताया गया त्रिपुरा में बहुत अच्छा काम होता है बांस से जुड़ा, तो मैं इसीलिए 2 दिन के विजिट पे आई थी। 2 दिन के विजिट में मैंने बहुत चीज़ें देखी, बैम्बू से जुड़ा क्या काम होता है त्रिपुरा में, और उसी विजिट के तहत मैं यहाँ मन्ना जी के क्षेत्र में आई। मैंने पीछे जो आप देख रहे हैं, बांस ग्राम है ये है, और बहुत ही अच्छा है। जो हम क्लाइमेट रेजिलियंस की बात करते हैं, जब हम बात करते हैं कि जलवायु परिवर्तन हो रहा है और हमें कैसे क्लाइमेट फ्रेंडली चीज़ें करनी चाहिए, एनवायरनमेंट फ्रेंडली चीज़ें करनी चाहिए, उसके लिए ये बहुत उपयुक्त मॉडल है। और मुझे लगता है इसको और जगह भी अपनाया जाना चाहिए। जैसे आप देखेंगे, ये एक बहुत अच्छा टूरिस्ट स्पॉट है, उन्होंने बहुत मेहनत से बनाया है, ये भी देख के पता लगता है, और बहुत जुनून के साथ बनाया है। बैम्बू से जुड़ी हर चीज़ है, और जिस तरह से उसको बनाया गया है, ये शो करता है कि बैम्बू कितना यूज़र फ्रेंडली है। आप उसका कुछ भी बना सकते हैं, एनवायरनमेंट फ्रेंडली के साथ साथ यूज़र फ्रेंडली भी है। वो देखा मैंने। साथ में मैंने देखा वहाँ पर बच्चों का स्कूल भी चल रहा है, old age home भी है। तो ये सारी चीज़ें देख के ये पता लगता है मन्ना जी ने केवल बैम्बू से कितनी अच्छी चीज़ें खड़ी की, वो भी जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली है और लोगों को पसंद भी आएगा। और जो भी पसंद करते हैं नेचर में रहना, आजकल बहुत ज़रूरी है। हम शहरों में रहते हैं, वहाँ पे हमें वैसी हवा नहीं मिलती, हमें वैसी शांति नहीं मिलती। तो उसके लिए जो भी आएगा, आना भी चाहिए, हमें इसको प्रमोट भी करना चाहिए। और हम तो चाहेंगे मन्ना जी और इस तरह के गांव बनाएं और लोग बहुत पसंद करेंगे, तो उसका प्रमोशन करना भी ज़रूरी है। और जो इन चीज़ के अलावा एक्टिविटी है, जैसे वृद्धाश्रम देखा और स्कूल देखा, वो अत्यंत Bureau Report, Chini Khorang. Kwrasalo muthungjakmani football ni match ni chengdrobono referee Danish Saha no swlaijakha, bini thaio match no twidulkha referee Raju Tisu. Aswk match muthungjak tongmani jorao nukjakha achomsa phla kaphla. Aboni yagulo swlaijakha referee. Tongkhorni tongkwchang kiphilwi tubunani bagwi thung nokhlao ongkhorkha TFA ni achukphang Pranab Sarkar. কত লোক, অতীত দিনে কি এরকম লোক ছিল? এটা একটা রেফারির ব্যাপারে ওদের একটা ক্ষোভ ছিল। তো আমাদের রেফারি বাইরের থেকে এসছে, লোকাল রেফারিও না। তো আমরা শুধু রেফারি এটা চেঞ্জ করেছি, রেফারি চেঞ্জ করেছি। এরকম কি করা যেতে পারে? এটা যা, as per rule, there is a provision. মানে ভুলটা কার? রেফারির ছিল? না, এটা বলতে পারবো না কার ভুল, এটা তো বলা যাবে না। এটা পরবর্তী সময়ে আমরা আলোচনা করবো। আলোচনা করবো। We'll discuss the matter. এখন কি আবার খেলা হচ্ছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হবে। ওই সবাই মাঠে যাচ্ছে, খেলা হচ্ছে। Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chaywi naitongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর 5 হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can bowl. I'm now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. kok. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়, we are now 18, আমরা new voter. Dolini simi bising kami tai hasuk, we are now 18, chwngle new voter. কাকে ভোট দেব সেটা একান্তই আপন, গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote nai abo sakni saichung, lukuraidani jati chwngle sikla lokusong. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwngle youth, chwngle kwtal sibjak nobai, chwngle motivate khainai hasteni bayan. উৎসবের মেজাজে ভোট দেব আমরা, কারোর প্ররোচনায় আসবো না। আমাদের আছে রাইট, দামাল আমরাই, পাওয়ার অফ 18 থামবে না। Tongthokni bisingtwi vote rwnai chwngle, keboni chukili chwng khwnaya. Chini bo tongo right damal chwngno, power of 18 bathak tongya. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwngle youth, chwngle kwtal sibjak nobai, chwngle motivate khainai hasteni bayan. রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না? সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। গোপীনাথ জুয়েলার্সে শুরু হয়ে গেছে Akshaya Tritiya special exciting offers. এই অফারে পেয়ে যাবেন 22 ক্যারেট সোনার গহনার মজুরিতে ফ্ল্যাট 7% অফ, হীরের গহনার মজুরিতে 50% ছাড়, আর রূপোর গহনার মজুরিতে 15% ছাড়। আর হ্যাঁ, অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, আগরতলায় হরিগঙ্গা বসাক রোড, শিলচরে সেন্ট্রাল রোড আর শ্রীভূমিতে স্টেশন রোড। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া। অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব।